and I'm just Scott. เดี๋ยวให้เรียกคุณว่าบิ๊กเองเหรอคะหรือให้บิ๊กเลยเฉยๆแล้วก็ บิ๊กก็ได้ครับบิ๊ก only call him big okay Big. big Scott's not my real name. I have another name from another planet, but it works for Earth people because I don't want to shock them too much. คือสกอตไม่จริงๆก็ไม่ใช่ชื่อจริงอะนะคะแต่ว่าใช้ชื่อเรียกนี้ให้คนบนโลกได้เรียกกันถ้าเกิดรู้ชื่อจริงชื่ออื่นเดี๋ยวคนบนโลกจะตกใจ It wasn't long ago, a couple of people, including Perry and somebody else, say I should have put this, what soul looks like that's on the front cover of the Emerald Doorway book, behind me during these journeys because it's all true. เมื่อไม่นานมานี้นะคะมีคนแนะนำให้สกอตใช้ภาพหน้าปกของหนังสือ The Emerald Doorway มาเป็นพื้นหลังนะคะเพราะจะได้เห็นภาพตัวตนที่แท้จริงก็คืออาตมา That way everybody's always seeing what they really are. Nobody else on earth is showing them this. นี่คือเป็นวิธีที่จะทำให้ทุกคนได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงนะคะเพราะคนบนโลกคนอื่นไม่มีใครแสดงให้เห็นแบบนี้ The Atma, what people on earth call soul, has structure, very defined structure, but it's not made of matter or molecules or atoms. It's the energy behind that. อาตมาที่คนบนโลกเรียกว่าจิตวิญญาณมีโครงสร้างนะคะแล้วก็มีอยู่แถบสีอยู่หลายอันนะคะไม่ใช่เป็นพลังงานนิวเคลียร์หรือ DNA ใด Once I start recording, this becomes telepathic. It means we start entering our true way of communicating with each other that people on earth are afraid to do. ๆเมื่อเริ่มมีการบันทึกการสื่อสารตรงกันทางจิตเริ่มเกิดขึ้นนะคะเป็นสิ่งที่คนบนโลกกลัวที่จะทำแบบนี้กัน It means that you have the courage to come into this session despite being implanted, which is pretty remarkable. มันเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะคะที่คุณบิ๊กมีความกล้าที่จะมาเอา implant ออกถึงแม้ว่ารู้ว่าตัว implant เนี่ยยังมีอยู่ It means despite what was done to you before you were born that made you forget everything, along with everybody else on this planet, you have been able to come forward and push that stuff aside in order to be here right now. แม้ว่าจะมีสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้าที่คุณบิ๊กจะมาเกิดบนโลกนี้ทำให้เกิดความโกรธและจำอะไรไม่ได้แต่คุณบิ๊กก็ยังมีความกล้าที่จะมา remove implant ออกในวันนี้ I needed to tell you that because you need to know that the Atma, what you really are, always has mastery over negative things, but it has been made to doubt and fear this. อยากจะบอกให้คุณบิ๊กรู้ว่าแอตมาตัวตนที่แท้จริงของเราสามารถเอาชนะความกลัวและพลังงานลบได้ทุกสิ่งแต่มีบางอย่างที่ทำให้เราเกิดความสงสัยและความกลัว The ability to be master over matter, energy, space, and time is always in us. It's never left. But there are things placed in the field of energy around the outside of the Atma that through which we see the universe that compels people to be afraid to remember. แอตมาตัวตนที่แท้จริงของเรามีความสามารถและมีความเข้าใจในเรื่องของคำว่าระยะทางและการเวลาแต่มีบางสิ่งที่อยู่ที่สนามพลังงานของเราที่ทำให้เราจดจำอะไรไม่ได้และเกิดความกลัว It's important that I share with everybody, every single individual that gets through this process, group or single, one-on-one, that implants cannot be removed on Earth by anybody on Earth, including me. เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สกอตจะบอกให้ทุกคนได้ฟังไม่ว่าจะเป็นในการ remove implant หรือว่าการออก group journey นะคะว่า implant นี้ไม่สามารถออกได้โดยคนบนโลกนี้แม้แต่สกอต There's a perfect reason for this. มีเหตุผลที่ถูกต้องมากสำหรับเรื่องนี้ Look at the condition of the planet. ให้ลองสังเกตสถานการณ์โลกในตอนนี้ Everybody on the planet, religious leaders, political leaders, and other people are all implanted subconsciously, and they don't even know it. So they make decisions based on subconscious fear every day. คนบนโลกไม่ว่าจะเป็นผู้นำรัฐบาลผู้นำศาสนาหรือคนบนโลกต่างๆต่างก็ตัดสินใจกันด้วยกระทำกันด้วยความกลัว When political leaders make decisions, which they do based on their own fear, it's always incorrect because fear is only negative. It has an effect in space-time, in the air, and in the universe that comes back in a destructive way. เ
เมื่อนักการเมืองหรือผู้นำโลกหรือผู้นำรัฐบาลตัดสินใจภายใต้ความกลัวมันก็จะส่งผลกระทบถึงทุกคนนะคะซึ่งผลนี้เกิดจากการที่พลังงานนี้ส่งมาตั้งแต่อยู่ที่นอกจักรวาลแล้วมาถึงยังโลกใบนี้ I was forced to be on this planet when this body was 3, and I had to work out of that with no help from outside. สกอตเองถูกบังคับให้มาอยู่ในร่างกายนี้ตอนที่ร่างกายนี้อายุ3 ขวบและสกอตเองก็ต้องหาทางที่จะรับรู้เข้าใจเรื่องทุกหมด At the end of that process, which took most of this life, I had a choice to make whether to use what I know to benefit others or just remain silent. ความรู้ความเข้าใจทั้งหมดของสกอตใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตเมื่อได้รู้แล้วสกอตมีทางเลือกว่าจะนำกลับมาช่วยคนอื่นๆหรือจะอยู่อย่างเงียบ Everybody on earth has a subconscious mind. That means some part of their being is not they're not aware of that influences them. ๆเราทุกคนบนโลกเรียกว่ามีจิตใต้สำนึกซึ่งในจิตใต้สำนึกนี้เราไม่รู้ว่ามันจะมีผลกระทบกับเราทุกคน This is subconscious. นี่คือจิตใต้สำนึก We are not meant to have a subconscious mind at all. เราไม่ควรมีจิตใต้สำนึกกันเลย So what happens? We go out in space. That black area you see in a Hubble Space Telescope image that appears black to human eyes on Earth, it actually isn't. สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเราจะออกไปนอกโลกในความเบิกบานที่เราเห็นเป็นความดำมืดซึ่งความจริงแล้วมันไม่ได้ดำมืดเลย The most advanced scientists on Earth today know that what they used to call dark matter and all that big area that's black in space that little galaxies float in is not nuclear or atomic energy. It's something else. นักวิทยาศาสตร์ของโลกตอนนี้นะคะได้รู้แล้วว่าความดำมืดของอวกาศนั้นไม่ได้ดำมืดอย่างที่คิดเลยแต่เป็นพลังงานที่ไม่ใช่เป็นพลังงานนิวเคลียสหรือพลังงานอะตอมโมเลกุลใด When we get out in space as the Atma, this is simple. Then we see it for what it is. When we're one of those, we can see it as a white golden light everywhere supporting little galaxies that create electromagnetic fields to hover in this other energy. ๆเมื่อแอตมาออกไปนอกโลกเราจะเห็นทุกสิ่งได้ด้วยความเป็นจริงความดำมืดต่างๆเราจะเห็นเป็นแสงสีขาวทองและสิ่งต่างๆจะมีสนามพลังงานรอบๆเพื่อให้ลอยอยู่ได้ในสนามพลังงานแสงสีขาวทอง These same scientists today, right now, currently on Earth, understand that that energy is an omnipresent power. It's everywhere. They don't understand it because it doesn't observe or obey the laws of physics. นักวิทยาศาสตร์ได้เข้าใจแล้วนะคะว่าพลังงานแสงสีขาวทองนี้เป็นพลังงานของพระผู้สร้างแต่ยังไม่เข้าใจว่าพลังงานนี้ไม่ได้อยู่ภายใต้กฎของฟิสิกส์ทางโลก In the CERN Super Collider in Switzerland, where they crash particles together at near the speed of light, huge electromagnetic field magnets. When they crash them, they see an energy behind matter, behind molecules, that's everywhere. They don't know what it is, but they know it's supporting everything. So they called it the God particle. การทดลองที่เซิร์นที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เพื่อเขาได้มีการทดลองเหมือนทำให้เกิดปฏิกิริยาระเบิดขึ้น แล้วพวกเขาได้เจอพลังงานบางอย่างเกิดขึ้น ซึ่งเป็นพลังงานที่ไม่ใช่อะตอมหรือพลังงานที่เราเข้าใจกัน Mostly highly classified scientists that can't talk to the public about what they know yet call that energy an omnipresent power. Most of the advanced extraterrestrial races that have been coming to this planet regularly, classified, know how to work with it. นักวิทยาศาสตร์ในกลุ่มของ Classify เขารู้แล้วว่าพลังงานนี้เป็นพลังงานที่ต่างดาวต่างมิติเขาใช้เดินทางมายังโลกของเราอย่างสม่ำเสมอ These scientists have coined this energy zero point or toroidal energy, the energy of the universe. นักวิทยาศาสตร์กลุ่มนี้เรียกพลังงานนี้ว่า zero point energy หรือ หรือว่า toroidal energy นะคะ That energy is used to create electromagnetic or anti-gravitic fields around the hulls of their craft. It allows them to travel far beyond the speed of light. สนามพลังงานนี้นะคะทำให้เกิดเราเรียกว่าพลังงาน
ต้านแรงโน้มถ่วงอยู่รอบๆยานบินซึ่งทำให้สามารถลอยอยู่ได้ในอวกาศ Because the fact is, there is no limit to the speed of light as people have mistakenly judged it to be on Earth. By using physical eyes, they determine the light speed at 256, 258,000, whatever it is, miles per second. But this is not correct. เพราะคนบนโลกเข้าใจผิดนะคะเราไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของระยะทางและความเร็วเลย เพราะเราใช้ความเข้าใจในร่างกายที่เป็นทางกายภาพที่มีความเร็วที่256ไมล์ต่อวินาทีก็ตามมันเป็นความรู้ที่ผิด What people on Earth call divine spirit, they pray to it. It's actually that black area in space, which is not really black. It's a living power, one power. And people that want to get around the universe in super ships, far faster than the speed of light, have to learn to work with that power. คนบนโลกเวลาสวดมนต์ขอกับพลังงานพระเจ้าก็คือเป็นพลังงานสีความดำมืดตรงนี้นะคะในอนาคตคนบนโลกจะต้องเรียนรู้พลังงานของพระเจ้าที่ทำให้สามารถเดินทางโดยยานบินได้เร็วกว่าความเร็วแสง It's good if you close your eyes so that you can shut off your vision to this world's atmosphere. มันจะดีนะคะถ้าเกิดว่าเราหลับตาเพราะเป็นการปิดแสงของโลกนี้ไปยังตัวเรา Because when you close your eyes, another vision opens up. เมื่อเราหลับตาจะมีภาพอื่นภาพภายในเกิดขึ้นมา Yeah, that's good. You're the first one to do that. เป็นคนแรกเลยนะคะที่ทำแบบนี้ Good job. Everything that's ever been done by people to people on this planet, to animals, to plants, to the air, to the water, to the ocean, to the sky, to the rocks, to the ground, is still recorded in Earth's atmosphere. It does not go outside of the atmosphere into space. ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ไม่ว่าจะกับคนกับสัตว์กับต้นไม้กับก้อนหินหรือกับพื้นดินหรือกับท้องฟ้าก็ตามทุกสิ่งยังถูกบันทึกไว้ที่สนามพลังงานรอบโลก There's some people on Earth that probably think they can just copy this work and try to take people on secondary implant removal journeys. This is not true. มีบางคนบนโลกอาจจะเข้าใจผิดว่าสามารถที่จะเรียนแบบงานนี้เพื่อจะ remove secondary implant ออกได้มันทำแบบนั้นไม่ได้เลย What secondary implants and the primary implant are and where they're located are not in the physical body. ตัว secondary implant กับ primary implant ไม่ได้อยู่ในร่างกาย The electromagnetic field, this big field that surrounds the north pole of the planet Earth and circles around way outside it and comes in the south pole, looks exactly the same as the field that surrounds you, the spherical being you are. สนามพลังงานแม่เหล็กรอบโลกตั้งแต่ขั้วเหนือล้อมรอบไปถึงขั้วใต้นะคะเป็นสนามเราเองแอดมาเราก็มีสนามพลังงานแบบเดียวกัน The same field, this huge electromagnetic field, surrounds your physical body as well. It's not a thin aura of colors like some psychics think. That's just part of it. It's much bigger than that, and it surrounds the outside of your physical body. ร่างกายของเราก็มีสนามพลังงานแบบเดียวกันมีเป็นสนามพลังงานขนาดใหญ่กว่าพลังงานออร่าที่มีแถบสีจำกัด It is in that field of energy that surrounds the atma, the spherical being you really are, that runs a body and that surrounds your body. That's where implants are placed. implant ถูกฝังเอาไว้ที่สนามพลังงานรอบๆแอดมาที่ใช้ในการมารันร่างกายของเราทางโลกและร่างกายของเราทางโลกเองก็มีสนามพลังงานนี้ด้วยเช่นกัน When people daydream, and everybody knows how to do that on Earth, from the worst murderer to the kindest person, everybody knows how to daydream. คนบนโลกทุกคนรู้จักคำว่าฝันกลางวันหรือคิดเป็นนะคะไม่ว่าจะเป็นฆาตกรหรือว่าจะเป็นคนไหนๆรู้จักคำว่าคิดหรือฝันกลางวันเป็น But they're not taught how to use it to see into the multidimensional creation, to travel on that omnipresent power and visit places and know things and bring it back to their life on Earth. แต่พวกเขาไม่เคยได้รับการสอนเพื่อที่จะออกไปมีประสบการณ์ในนอกโลกนอกจักรวาลที่จะทำให้ได้รู้และนำความรู้นั้นกลับมายังโลก
So people on earth don't do it. They don't use higher faculties they have because they don't know they have them. เพราะคนบนโลกไม่รู้ว่าเรามีความสามารถตรงนี้เราเลยทำแบบนั้นไม่เป็น Some of those higher faculties, which are the little teardrops in the different layers of color that surround the white core of the Atma, those are higher faculties. ความสามารถขั้นสูงของพวกเราอยู่ที่หยดน้ำอยู่ในแถบสีที่อยู่ล้อมรอบ Core Energy An implant cannot be placed in the Atma itself. It can't be placed in an energy that is non-nuclear or non-atomic. Implant ไม่สามารถฝังอยู่ในตัวตนที่แท้จริงของเราเพราะไม่ใช่เป็นพลังงานอะตอมหรือนิวเคลียร์ใด So as an Atma, as a spherical being you've always been, you've never been implanted. But the field of energy that surrounds you, that's where the problem is. ๆ Atma พลังงานทรงกลมของเราไม่เคยถูกฝังด้วย Implant แต่เป็นสนามพลังงานรอบๆ Atma ที่ฝังด้วย Implant They are not a little electronic chip under the skin that people call an implant on Earth. That was created by classified military people to try to undo what was done to them. ไม่ใช่เป็นชิปเล็กๆที่ฝังอยู่ในร่างกายสิ่งนั้นเกิดขึ้นจาก Classify ที่พวกเขาพยายามแก้ปัญหาในสิ่งที่พวกเขาเคยถูกกระทำมาก่อน That is a failed experiment. It didn't work. เป็นการทดลองที่ผิดพลาดไม่ได้ผล You can't undo something putting a chip under someone's skin and get rid of something that's out in the field of energy around them. เราไม่สามารถที่จะเอาชิปที่อยู่ในผิวหนังออกเพื่อที่จะเอาชิปที่อยู่รอบสนามพลังงานรอบตัวเราออกได้ So when you imagine, because you have the ability awakened in you to see what I'm sharing with you telepathically on this journey, this will become your experience. เมื่อคุณบิ๊กได้มีการจินตนาการตามแบบที่สกอตพาไกด์ไปนะคะนี่คือเป็นการเริ่มต้นใช้จินตนาการ The only thing that changes a person from being unconscious and suffering from a subconscious amnesia is direct experience. สิ่งที่ทำให้เราได้ค้นพบความจริงนะคะหรือจากการจดจำไม่ได้ก็คือการต้องมีประสบการณ์ตรง The beings that remove implants are not from Earth. They are human in this case, but they are very, very experienced and much older than Earth people, and they look to be about 36 years old. Being ที่จะมา remove implant ให้ไม่ได้เป็น Being ที่มาจากโลกใบนี้พวกเขามีอายุเยอะและมีวัฒนาการกว่าเราอายุประมาณ36 ปี They're usually about 6 feet tall. They're not from Earth. They have never been implanted. They do not have subconscious minds at all. พวกเขามีความสูงส่วนใหญ่แล้วประมาณ6 ฟุตนะคะไม่ได้มาจากโลกใบนี้และพวกเขาไม่เคยถูกฝัง implant และไม่มีจิตใต้สำนึกของความกลัว Most importantly, they were not born on planet Earth. ที่สำคัญเลยก็คือพวกเขาไม่ได้เกิดบนโลกนี้ Because people on planet Earth are born here with no memory or very little intact. คนบนโลกทั้งหมดนะคะเกิดมาโดยไม่มีความทรงจำเหลืออยู่หรือเหลือน้อยอยู่จำนวนน้อยมาก Most people haven't got a clue that they're a spherical being running a body. They think they're a body with a spherical being, a soul, somewhere else. ๆคนบนโลกไม่เข้าใจหรือแทบไม่รู้เลยว่าตัวเรานะคะคือจิตวิญญาณไม่ใช่ร่างกายนี้แล้วก็ตัวจิตวิญญาณนี้นะคะคิดว่าจิตวิญญาณนี้อยู่ที่อื่น That's backwards. We are spherical energy beings, not made of matter, energy, space, and time, molecules, or atoms. And we're running bodies. เป็นความเข้าใจที่ผิดนะคะเพราะตัวตนที่แท้จริงของเราไม่ใช่ร่างกายไม่ใช่เป็นอะตอมไม่ใช่เป็นพลังงานใดๆนะคะที่มารันควบคุมร่างกายของเรา So, using your daydreaming, your ability to imagine, you see yourself going to the store, and then your body follows. การคิดหรือการฝันกลางวันนะคะเพราะเราจะเริ่มมีการคิดก่อนแล้วว่าเราจะไปที่ร้านค้าแล้วเราก็พาตัวเราไป But what you need to know now, because you will never forget it, there is no such thing as imagination coming from the human brain whatsoever. สิ่งนี้คุณบิ๊กควรจะต้องรู้นะคะและจะไม่มีวันลืมอีกต่อไป นั่นคือสิ่งที่เราจินตนาการไม่ได้เกิดจากในสมอง This is where people have got it all wrong on Earth. It isn't the brain that's designed with a motion picture camera to show you images on a movie screen. It's not in the brain cells. That's not its purpose. คนบนโลกเข้าใจผิดทั้งหมดภาพต่างๆหรือจินตนาการต่างๆนั้นไม่ได้เกิดขึ้นในสมอง The Atma,
The one running the body, you, is the one that imagines things through the body. อาตมาหรือตัวตนที่แท้จริงเป็นสิ่งที่รันร่างกายนี้นะคะ On these journeys, I've introduced two extraterrestrial human couples. They are also master teachers. They are members of the Galactic Interdimensional Alliance of Free Worlds. ในการออกเจอร์นี่ก็แนะนำให้เรารู้จักคู่สองคู่นะคะที่เป็นสมาชิกของสมาพันธ์ของพันธมิตรกาแล็กติกและพวกเขาก็เป็นมาสเตอร์ด้วย Their names, male and then female, are Shantial, Tonaltial, Dantiam, and Lamtiam. ชื่อของพวกเขามีทั้งหญิงและชายนะคะคือชอนทิลโทโนทิลและดอนเทียมแลมเทียม Shantial and Tonaltial are standing beside you where you are right now in a pure type of energy body that looks human, but it's not made of matter. ชอนทิลโทโนทิลยืนอยู่ข้างๆคุณบิ๊กตอนนี้นะคะแต่เป็นร่างกายทางพลังงานไม่ได้เป็นร่างกายนี้ They're very, very handsome, very beautiful, trim, Galactic Alliance uniform on. They've got slightly bigger eyes than Earth humans and hair down to their shoulders. ทั้งคู่หล่อและสวยมากๆร่างกายหุ่นกระชับสมส่วนนะคะใส่ชุดกาแล็กติกผมยาวประบาง They are there to keep your secondary implants turned off and your primary implants so you can go on this journey and know things again. ตอนนี้เขาช่วยปิดตัว secondary implant และ primary implant ไม่ให้ทำงานเพื่อให้คุณบิ๊กจดจำได้อีกครั้ง When you are hovering near the ceiling, this is just daydream it. It's very simple. You look down on your body. You want to see what your body looks like when you're hovering above it near the ceiling, looking down on it. อันนี้นะคะให้คุณบิ๊กเองจินตนาการว่าลอยอยู่ที่เพดานห้องแล้วมองกลับลงมาอย่างร่างกายของตัวเองว่ามีลักษณะแบบไหน They're already standing beside your body and then they levitate upward. What you're seeing now to your left and right is another spherical being, one on your left, one on your right. ตอนแรกนะคะเขายืนอยู่ข้างๆคุณบิ๊กแล้วตอนนี้เขาลอยขึ้นไปอยู่กับคุณบิ๊กที่เพดานห้องคุณบิ๊กหันไปมองก็จะเห็นพวกเขาทั้งซ้ายและขวา Standing in front of them in the air is this 6 foot tall male and female, perfectly handsome, perfectly beautiful. And then you realize you are a spherical being hovering between them, and you are showing them a perfectly handsome 36-year-old male made of energy. And this is how we're showing ourselves to each other. เหนือร่างกายทางพลังงานของพวกเขาที่ทั้งสวยและหล่อทั้งคู่นะคะก็คืออาตมาและคุณบิ๊กเองก็เห็นอาตมาตัวเองลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานที่อายุประมาณ36ปีร่างกายหุ่นกระชับและก็หล่อ The physical form you're showing them is something you've always been able to do, but were in terror or subconsciously influenced not to remember it. ร่างกายทางพลังงานของคุณบิ๊กเองก็สามารถทำแบบนี้ได้แต่เป็นเพราะความกลัวทำให้จำไม่ได้ว่าเราทำแบบนี้ได้ยังไง All beings show each other a physical appearing form that's flawless, ageless, made of energy, so that we know each other. Otherwise, we're just floating spheres of light, which is okay too. มียิ่งทุกคนเขาจะปรากฏแสดงร่างกายทางพลังงานให้ทุกคนเห็นนะคะเพื่อจะได้รู้ว่าแต่ละคนมีลักษณะรูปร่างหน้าตาอย่างไร These two are very kind. This is very uplifting for them to help free people from Earth by getting rid of these secondary implants. บีอิงทั้งคู่เป็นคนที่มีเมตตามากและพวกเขารู้สึกยินดีที่จะมาช่วยคนบนโลกเอาอิมแพลนออก Secondary implants contain torture and death and intimidation, like will kill you or eat you alive. But they are not your experiences. They are artificially implanted. ตัว secondary implant เป็นโปรแกรมที่จะสั่งว่าจะฆ่าเราตายหรือจะกินเราทั้งเป็นแต่มันไม่ใช่ประสบการณ์ตรงใดๆของเรา The primary implant is different. That implant contains torture and death you really went through. primary implant แตกต่างไปเพราะเป็นประสบการณ์ตรงจริงๆของเราที่เราผ่านมาจริง In other words, you once knew a lot more and were much more evolved out among the stars than you are now on this life on Earth. ๆพูดอีกแบบหนึ่งก็คือเราเคยวิวัฒน์อยู่มามากๆที่อยู่บนดาวดวงอื่นมากกว่าชีวิตบนดาวโลกนี้ So naturally, you want to remember all you can to
Gain back your higher intelligence and your awareness that you once had. การกลับเป็นตัวตนของเราคือการกลับไปจดจำตัวตนที่แท้จริงของเราได้และนำความสามารถที่เราเคยมีกลับมา Chantel and Tonaltil point upward, and the next thing you find is you are standing, hovering in space at 10,000 meters, looking down through the roof of your house, and you can see all three of you and the body forms that are made of energy hovering above your body on Earth where you're sitting. ชอนจิลโทนูจิลชี้ไปที่ข้างบนนะคะทันใดนั้นคุณบิ๊กและก็ทั้งคู่ลอยอยู่ที่ 10,000 เมตรมองกลับลงมาอย่างที่เพดานห้องก็เห็นคุณบิ๊กและทั้งคู่ร่างกายทางพลังงานลอยอยู่เหนือร่างกายที่คุณบิ๊กนั่งอยู่ที่ห้อง And by turning off these implants and keeping them off on this journey, which is part of their service, you're able to see and know things again without fear. ในการทำงานตรงนี้ทั้งคู่ปิดตัว secondary implant ให้เพื่อให้คุณบิ๊กสามารถที่จะมองเห็นทุกอย่างได้อีกครั้งโดยที่ไม่มีความกลัว They point upward again, and all of you find yourself standing in a circle of beings around Ambassador Turellian, out in space, and in the distance you can see the Earth with its polar ice caps, its oceans, its land, its barren moon, and the sun in the distance. ทั้งคู่ชี้ขึ้นไปในอวกาศอีกครั้งหนึ่งตอนนี้คุณบิ๊กและทั้งสองคนมาอยู่ที่วงล้อมรอบๆทอร์เรียนคุณบิ๊กจะเห็นโลกของเราที่มีขั้วน้ำแข็งมีทวีปมีมหาสมุทรและดวงจันทร์ And the first thing you notice is that there are other beings here. I'm a little further to your right, and I look to be about 36. And Perry's a little further to your left. Chantiel and Tonaltiel are standing right beside you. ที่มีบีอิงอื่นอยู่ด้วยเห็นสกอตอยู่ทางด้านฝั่งขวาขยับถอยออกไปนิดนึงของแพรรี่อยู่ทางฝั่งซ้ายและที่อยู่ข้างๆคุณบิ๊กก็คือชอนทิวโทโนทิว You realize in this body form you have there that you have eyes, but it's not made of molecules, and you can see stuff here. The Atma you are is hovering above this pure human energy form. คุณบิ๊กได้รู้นะคะว่าร่างกายทางพลังงานของคุณบิ๊กที่มีตาสามารถจะเห็นทุกอย่างได้โดยที่มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายนี้ Standing in the middle of a circle of beings, and we'll describe others, is Ambassador Turellian. He is human. He's 18 feet tall. He's showing you a body form that Sayres once had over 1 billion Earth years ago. ตอนนี้เรายืนกันเป็นวงล้อมรอบๆทอร์เรียนนะคะซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์เซเรสูงประมาณ18ฟุตมีอายุประมาณเป็นพันกว่าล้านปีแล้ว He's 18 feet tall with long, slightly wavy blonde hair to his shoulders, big blue eyes, slightly bigger than an Earth human, slightly pointed ears, white gown, and he's 18 feet tall. And up above him is this beautiful Atma, the real Ambassador Turellian. ทอร์เรียนสูงประมาณ18ฟุตผมเป็นหลอนยาวประบ่าดวงตากลมโตกว่าคนบนโลกและหูแหลมมีใส่ชุดกราวนะคะเหนือร่างกายก็คือเป็นแอตมาที่ลอยอยู่ Master Opellum is standing further to my right, further out in space in this circle of beings. Master Ramu is standing in this circle of beings towards the Earth. มาสเตอร์โอเพลัมอยู่ด้านฝั่งขวาของสกอตส่วนมาสเตอร์รามู อยู่ทางฝั่งลูก Master Opellum is from the planet Oceania. มาสเตอร์โอเพลัมมาจากดาวโอเชียนา That's located on the other side of the Milky Way galaxy in what is called the third higher parallel dimension of the physical universe. อยู่อีกฝั่งหนึ่งของกาแล็กซีของเราแต่อยู่ที่โลกคู่ขนานที่3 And he has pale blue skin, like a moonstone, jet black hair to his shoulders, emerald green eyes. It looks to be about 40, trim, standing about 6 feet tall, and he's showing you his spread fingers of his right hand with webs between them. มาสเตอร์โอเพลัมผิวออกเป็นสีฟ้าอ่อนเหมือนผิวสีของดวงจันทร์ดวงตาสีเขียวผมดำครับนะคะรูปร่างหุ่นกระชับบางอายุประมาณ40ปีสวมใส่ชุดกาแล็กติกด้านมือขวายกขึ้นเราจะเห็นเว็บอยู่ระหว่างนิ้วมือ Obviously, the real Opellum is the Atma, the spherical being hovering above the body's head he's showing you. ตัวตนมาสเตอร์โอเพลัมที่แท้จริงก็คือแอตมาที่ลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานที่ปรากฏให้คุณบิ๊กเห็น Master Ramu towards the earth on the other side of Opellum
has a maroon colored robe on, like a kind of like a monk, but he's not. And he has short cropped black curly hair and beard, coal black eyes, swarthy skin. You'd think he was from Tibet, but he's not.มาสเตอร์รามูอยู่ฝั่งตรงข้ามกับมาสเตอร์โอเพลัมอยู่ฝั่งโลกสวมเป็นชุดสีออกแดงเลือดหมูเหมือนใส่เป็นชุดพระนะคะผมดำและหนวดเคราเป็นสีดำดวงตาสีดำผิวออกสีน้ำตาลเราอาจจะคิดว่าเป็นมาจากชาวทิเบตแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ He's holding in his right hand a 6 foot tall quartz crystal cylindrical staff glowing with golden light. Has the ancient Egyptian symbol known for eternal life with a cross and a vertical oval hole on top of it. ในมือขวาของมาสเตอร์รามูถือเป็นไม้เท้านะคะที่ทำมาจากควอร์ตซ์ด้านบนก็คือเป็นรูปทรงกลมและมีรูตรงกลางและด้านข้างเหมือนกับเป็นรูปของไม้กางเขน The Atma that he is, the real being, is hovering above this physical energy form he's showing you. ตัวตนที่แท้จริงของมาสเตอร์รามูก็ลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานที่ปรากฏให้เห็น The reason you're being shared who and how they are, they're actually sharing it with you telepathically. I'm just speaking so you can understand what it is they're saying. เขาปรากฏร่างกายทางพลังงานและสื่อสารทางจิตให้กับคุณบิ๊กแต่สกอตพูดให้ฟังเพื่อเป็นการแบ่งปันเพื่อให้ทราบ Torellian's people immortalized their physical body in a very unique way. ตอร์เลียนเขามีวิธีการทำร่างกายให้เป็นอมตะในรูปแบบพิเศษ They did not evolve in our galaxy, and this was done over 1 billion years ago. เขาไม่ได้วิวัฒน์มาจากกาแล็กซีของเรา เรื่องนี้เขาวิวัฒน์กันมาเป็นหลายพันล้านปีแล้ว They were able to dematerialize their bodies, store the DNA pattern in one of the teardrops in the Atma near the white core. And then when they want to use it like he's showing you now, they draw energy from the omnipresent hue, the single power, build a body in front of you instantly, carry out a mission, and when they're done, they put it away. เขาเก็บร่างกายของเขาโดยการเก็บเป็น DNA อยู่ที่หยดน้ำใกล้ๆคอ Energy เมื่อต้องการที่จะปรากฏร่างกายให้เห็นโดยการเชื่อมต่อกับพลังงานของฮิวและร่างกายทางพลังงานจะปรากฏขึ้นทันที The bodies they had were 12-stranded DNA. People on Earth have 2. The Galactic Alliance representatives who remove implants have 4. ร่างกายของเผ่าเซเรมี DNA 12 สาย และร่างกายของพวกเราที่อยู่บนโลกนี้มี DNA 2 สาย ส่วนร่างกายของกาแล็กติกพันธมิตรกาแล็กติกมี 4 สาย There is one other being that has started to show up here and be present, and that is Satnam, and he's high above Ambassador Torellian. มีบีอีกหนึ่งคนนะคะตอนนี้มาปรากฏให้เห็นยืนลอยอยู่สูงเหนือทอร์เรียนก็คือสัตนาม He's standing in space. He looks to be about 36, bald, bronze skin, gold eyes, 2 gold bracelets on his upper arms, and a little white tunic dress from his waist down to his bare ankles. He's just standing there observing us. สัตนามศีรษะล้านนะคะดวงตาสีทองผิวสีบลอนด์นะคะแล้วก็มีกำไลทองอยู่ที่อยู่ที่แขนทั้งสองข้างสวมเหมือนชุดนุ่งกระโปรงตั้งแต่สะโพกลงมายาวกรอมเท้าที่ไม่ได้ใส่รองเท้า You can see a very pale white shaft of golden light coming down through him, comes down through Ambassador Torellian, who's holding his thumbs up, and there's a brighter white golden light around his thumbs that's moving out through all of us and creating a brighter oval field of white golden light surrounding us. เราจะเห็นลำแสงสีขาวทองสีอ่อนสูงตรงผ่านซัดนามมาอย่างทอร์เรียนมาอย่างนิ้วโป้งทั้งสองที่ยกขึ้นมาแล้วก็ส่งออกไปเป็นลำแสงวงรีสีสว่างกว่าวงรีที่อยู่รอบนอก Master Opelum had his body immortalized 500,000 years ago on Oceania, which means he's over 500,000 years old and has a body like this back on the planet that has not aged. มาสเตอร์โอเปร่ามีวิธีทำร่างกายให้เป็นอมตะย้อนกลับไปตั้งแต่ 500,000 ปีที่แล้วหมายความว่ามาสเตอร์โอเปร่ามีอายุ 500,000 ปีและมีร่างกายทางพลังงานและมีร่างกายเนื้อจริงๆอยู่ที่ดาวโอเชียนา Master Ramu has a body in a city called Agamdes. It's located in what you would call the Himalayas,
but it's not on the earth you're familiar with. It's in the third higher parallel dimension. มาสเตอร์รามูมีร่างกายเนื้อที่แท้จริงอยู่ที่เราเรียกว่าอากามเดสที่หิมาลัยแต่ไม่ได้หิมาลัยทางโลกแต่เป็นโลกที่คู่ขนานที่3 Etta and Din are Dren, silica-based beings about 3 feet long with dexterous hands and fingers and toes just like a person, but they are not human. เอท่าเดนสูงมีความยาวตั้งแต่จมูกถึงปลายหาง3 ฟุตพวกเขามีมือและนิ้วมือและนิ้วเท้าเหมือนกับคนเหมือนกับโลกเหมือนกับคนแต่ไม่ใช่คน They're hovering in space above the sphere that is Ambassador Trellian between Satnam and him, with their tails glowing like bright crystal opal in sunlight from the root to the tip. ทั้งคู่ลอยอยู่เหนือแอตมาของทอร์เรียนอยู่ระหว่างซัดนามกับแอตมาของทอร์เรียนหางของเขาเป็นโอพัลเป็นแสงสว่างใสตั้งแต่โคนจนถึงปลาย An image of Etta is illustrated in the Emerald Doorway book. เราสามารถเห็นภาพของเอท่าได้บนหน้าปกหนังสือ The Emerald Doorway These beings are considered to be master teachers, all of them. บีอิงทั้งหมดในที่นี้ทุกคนเป็นมาสเตอร์ That means they know what they are that is not a physical body, and they know their relationship, their co-creative relationship with the source behind all life. หมายความว่าพวกเขารู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของพวกเขาไม่ใช่ร่างกายและพวกเขาร่วมสร้างกับพระผู้สร้างอย่างมีสำนึกรู้ And you remember, Chantel and Tonatial, about 6 feet tall, are standing to each side of you. They're turning you around so you can look further out in space between the Earth and the Moon. ชอนจิลโทโนทิลที่ยืนข้างๆคุณบิ๊กชี้ไปทางด้านหลังให้คุณบิ๊กหันหลังกลับไปนะคะเห็นยานบินที่อยู่ระหว่างโลกกับดวงจันทร์ Of course, you see this omnipresent blackness isn't black at all to you out here. It's a white golden light everywhere. Little galaxies with billions of stars create electromagnetic fields turning on an axis so they can float in this other energy. ความดำมืดนี้นะคะคุณบิ๊กจะเห็นว่ามันไม่ใช่เป็นดำมืดแต่เป็นแสงสีขาวทองอันกว้างใหญ่ไพศาลที่กาแล็กซีดวงดาวเล็กๆต่างๆลอยอยู่ในสนามพลังงานนี้ The bodies you see here that look flawless and human are not made of matter. They aren't molecules. They're made of energy, a projection from the white core of the atom. ร่างกายทางพลังงานที่เราเห็นนะคะเป็นร่างกายที่แสดงออกมาปรากฏออกมาจากตัวตนจากเขาเรียก core energy ของเราแต่ละคน And so, because you have physical appearing eyes and senses in this energy body, you can see what's about to happen to the Atma, the spherical being. You are hovering above it. เพราะร่างกายทางพลังงานของคุณบิ๊กเองก็มีดวงตาและมีประสาทสัมผัสดังนั้นคุณบิ๊กเองก็จะสามารถเห็นและรับรู้เรื่องราวต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นที่สนามพลังงานรอบแอตมา There is you, the Atma. It has all the colors of the rainbow and has a huge electromagnetic field surrounding the outside of it. And in it, you can see 3 unusual things. แอตมาของเราที่มีแถบสีเป็นสีรุ้งอยู่ข้างในและรอบๆแอตมาของเราจะมีสนามพลังงานมีตัววงรีสีแสงสีขาวที่เป็น implant ฝังอยู่ They are about a foot wide and oval white light connected by a shaft of white light in a triangular formation that surrounds the outside of the Atma. มีขนาดกว้างประมาณ1 ฟุตนะคะเป็นแสงวงรีสีขาว3 อันอยู่ฝังอยู่ที่สนามพลังงานรอบแอตมา Because they've kept your implants off, you're able to see and comprehend and understand this because you've always had the ability. Once fear is turned off, other faculties awaken. ตอนนี้พวกเขาได้ปิดตัว implant ของคุณบิ๊กทำให้คุณบิ๊กสามารถจะเห็นสิ่งเหล่านี้ได้นะคะเพราะว่าเมื่อเราปิดตัว implant ความกลัวต่างๆและความสามารถของเราก็จะเริ่มเห็นปรากฏขึ้น They're moving your physical body. Remember, you're the Atma hovering above it. And so are they. And they're moving you up to that. The one that's 2/3 of the way out into the electromagnetic field. That field's made of the omnipresent hue. First half of the word human, the omnipresent power. And they're moving you up inside your field of energy and placing their hands, the man and woman, one palm each, and lifting this thing out to put it in front of your face. เพราะคุณบิ๊กเป็นตอนนี้มีร่างกายทางพลังงานนะคะสามารถ
เขาทั้งคู่พาคุณบิ๊กเข้าไปในสนามพลังงานของคุณบิ๊กเองที่เป็นแอตมานะคะอยู่ตัว implant ตัวแรกอยู่ที่2/3ของพลังงานที่อยู่ในสนามพลังงานของฮิวที่ซ่อนอยู่ในคำครึ่งแรกของคำว่า human เขาใช้มือแต่ละข้างของเขาจับ implant ตัวนี้ออกมายื่นมาที่หน้าคุณบิ๊กให้ลงไปให้ก้มดู When they do this, it shuts off that beam of light connecting them. Now they're all off. เมื่อทำแบบนี้เป็นการปิดสัญญาณตัดสัญญาณของเส้นแสงพลังงานที่เชื่อมต่อทั้ง3อัน They were off already, but they turned them on without the negative effects so you could see what they are. มันถูกปิดไปแล้วนะคะ แต่ตอนนี้เขาเปิดมาให้คุณบิ๊กได้เห็นประสบการณ์ใน implant ตัวนี้ These 3 implants contain lifetimes you had, far more advanced than you are now on Earth. You were made to forget. They were good lifetimes. They didn't have any negativity in them, no reptilians, no grays, no battles. And these implants are keeping you from accessing this higher intelligence. implant ทั้ง3ตัวนี้เป็นเรื่องราวที่คุณบิ๊กวิวัฒน์มากๆก่อนที่จะมายังโลกใบนี้นะคะโดยในช่วงเวลาที่ไม่มี tyrant ไม่มีสงครามไม่มีการต่อสู้ใดๆแต่ตัว implant ตัวนี้เป็นตัวที่ขวางกั้นไม่ให้คุณบิ๊กนำความสามารถตัวเองกลับคืนมาและการจดจำได้ The physical form you have with eyes made of energy is now you're moving your face inside this white light, which would look nice if you saw it or happened to find it. You wouldn't want to get rid of it. But you don't want it there. ร่างกายทางพลังงานของคุณบิ๊กใช้ตามองลงไปในตัวแสงนี้นะคะซึ่งแสงนี้ถ้าเกิดว่าเราเห็นด้วยตัวเองเราจะเห็นว่ามันสวยงามไม่อยากจะกำจัดทิ้งแต่เราต้องเอากำจัดมันออกไป And then you feel like you're traveling in space. You're looking out of some kind of window, and stars are speeding by. You're going much faster than the speed of light, going somewhere aboard some kind of craft. ตอนนี้คุณบิ๊กเหมือนอยู่ในยานลำหนึ่งนะคะที่กำลังขับเคลื่อนอย่างรวดเร็วเห็นดวงดาวต่างๆผ่านไปอย่างรวดเร็วทางหน้าต่าง You are in a lounge area. There's a vertical oval 6 foot in diameter observation window, plush blue carpet under your feet, and you're standing there with it could be a wife, could be 2 kids, 3 kids, and you're just looking out of this window. อยู่ในยานที่ห้องมีขนาดประมาณ6ฟุตนะคะมีพรมสีน้ำเงินเขาเรียกว่าเป็นห้อง lounge นะคะคุณบิ๊กยืนอยู่กับภรรยาและลูกอีก2หรือ3คน You and the woman appear to be about 5'10", 6 feet, something like that. Slightly pointed ears, ivory pink skin. คุณบิ๊กและก็ผู้หญิงนะคะสูงประมาณ5ฟุต10หรือว่า6ฟุตนะคะผิวออกเป็นสีชมพูอ่อนๆชมพูอะไรงาช้าง Green eyes with blue pupils. เอ่อดวงตาสีน้ำเงินแล้วก็ในตาสีเขียว You appear to be a family, ลักษณะคือมาอยู่กันเป็นครอบครัว but this is a long time ago in another life. เป็นเวลาที่นานมามากแล้วในชีวิตหนึ่ง Behind you are what would be called Galactic Alliance personnel from different races, from different worlds, walking around behind you and entering a triangular archway hallway that goes into the distance. ด้านหลังของคุณปิ๊กก็คือจะมีเขาเรียกว่าคุณที่ทำงานอยู่ในกาแล็กติกมีอยู่หลายเผ่าพันธุ์นะคะ ที่ด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีประตูที่เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะเดินเข้าออกกัน Here you were a kind of courier between many worlds in the Galactic Alliance and other worlds, and you're on your way to conduct some type of trade. คุณบิ๊กเหมือนทำหน้าที่ที่จะมีการแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างระหว่างดวงดาว The bodies of the adults, you and this woman, appear to be about 36. ร่างกายของคุณบิ๊กและผู้หญิงที่ยืนข้างๆคุณบิ๊กอายุประมาณ36ปี Even the children who appear to be 14 and 15, a male and a female, they appear to be 14 and 15 years old, but they are 142 years old. เด็กๆลูกกันนะคะอายุประมาณ14-15ปีแต่ว่าจริงๆแล้วก็คืออายุเป็น100ปี You are 260 to 70 years old between the two of you. People live much longer as human beings on other worlds.
คุณบิ๊กและภรรยาอายุประมาณ260ถึง270ปีเพราะดาวบีอิงบนดาวอื่นเขาอายุยืนกว่าคุณบนโลกเรา You lived several thousand years here, about 1800, before you decided to move on and go somewhere else. คุณบิ๊กในช่วงดาวนั้นมีอายุกันได้เป็นพันปีนะคะ ก่อนที่จะไปมีร่างกายไปทิ้งร่างกายนี้เพื่อมีชีวิตใหม่ These aren't Galactic Alliance uniforms you're wearing. They're like single form-fitting gowns. They have a Galactic Alliance symbol on them, but they're not like the personnel on the ship. It's a silver pyramid, like theirs, and there's a four-sided golden pyramid with a quartz top, crown, and three blue stars in triangular formation above it. คือชุดจะชุดคล้ายกับกาแล็กติกนะคะโดยที่เป็นชุดติดกันชุดเดียว แล้วก็ที่หน้าอกก็จะมีรูปของกาแล็กซีมีพีระมิดแล้วก็มีดาว3ดวงอยู่บนยอด Then you find yourself in space around Turellian, and Chantil and Tomatil are standing beside you. And you're looking at the Atma, and that one implant is now in front of your face. They're holding it up, and then they just breathe on it, and it disintegrates into the white golden light around us. ตอนนี้คุณบิ๊กออกมายืนอยู่ในอวกาศในวงล้อมรอบทอร์เรียนแล้วคุณบิ๊กก็จะเห็นตัว implant ตัวนี้นะคะทั้งชอนทิลโทโนทิลเขามีการขยับนิ้วมือของเขาแล้วทำให้ implant ตัวนี้กระจายหายไป That ship was a mile long and was traveling between about a third of the way in towards the galactic core to another spiral arm of the galaxy about the same place. ยานลำที่คุณบิ๊กอยู่นะคะก็คือมีความยาวประมาณ1ไมล์กำลังจะเดินอยู่ที่ประมาณเศษ1/3ออกจากแกนกลางของกาแล็กซีกำลังจะไปที่แขนเขาเรียก spiral arm อีกอันหนึ่งของกาแล็กซีเรา You're traveling, this is about 57,000 years ago. เป็นช่วงเวลาประมาณ 56,000 ปีหรือ 57,000 ปีก่อน You didn't experience any war negative nature in that lifetime at all. ในช่วงชีวิตนั้นคุณบิ๊กไม่เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับการมีสงคราม So it's a lifetime now that it's awake. It's stored in the Atma you are. But the implant, that white oval sphere of light, is disintegrated. It's gone for good and can never be done to you again. ตอนนี้คุณบิ๊กตื่นมารับรู้เรื่องราวนี้นะคะซึ่งมันจะยังเก็บไว้ที่หยดน้ำในของแอดมาเราแต่ตัว implant ตัวนี้จะถูกทำลายไป They're moving you over to the other implant, 2/3 of the way out, the electromagnetic field, this white golden light that surrounds you, and moving you up to it. They've got their hands under it, palms up, and they're moving it out so you can see what's in it. ตอนนี้ทั้งคู่นะคะไปเอา implant อยู่อีกตัวหนึ่งออกที่อยู่ใน2/3ของสนามพลังงานพวกเขาใช้มือดึงตัวนี้ออกมาจากสนามพลังงานมาปรากฏให้คุณบิ๊กเห็นตรงหน้า You are moving underwater at a pretty good speed, and you're holding onto the right fin of an animal that looks like a dolphin. It's larger, and it looks a little different. คุณบิ๊กกำลังอยู่ในน้ำนะคะด้วยความเร็วโดยกำลังจับอยู่บนครีบเหมือนลักษณะคล้ายปลาวาฬแต่ว่าไม่ใช่ปลาวาฬปลาโลมาแต่ไม่ใช่ปลาโลมา Has a long nose like a bottleneck dolphin, but beautiful blue eyes, big crystal clear eyes. เป็นปลาโลมาที่มีจมูกยาวนะคะแล้วก็มีดวงตาเป็นคริสตัลสีน้ำเงินสวย It has blue-green smooth skin, twice as many fins than a dolphin, and you are apparently friends with it. You are a male. You have pale blue skin. ปลาโลมาตัวนี้เป็นผิวหนังเป็นสีเขียวน้ำเงินและมีครีบต่างๆมากกว่าปลาโลมา2เท่ากว่าโลมาของโลกเรานะคะคุณบิ๊กเองก็เป็นผู้ชายผิวสีน้ำเงิน What คือ you สี need ฟ้าอ่อน what you need to know is that you are talking with this dolphin. It has vocal cords, but it's telepathic. You are speaking with one another, and above you, the heads of this pale blue skin body you have is the Atma. You both know who each other is, and you've known this being for a very long time. คุณบิ๊กขี่อยู่บนหลังปลาโลมาตัวนี้นะคะและก็คุณบิ๊กเองก็มีแอดมาลอยอยู่เหนือร่างกายและปลาโลมาเองก็เหมือนกันคือสามารถใช้เสียงคุยกันได้หรือสื่อสารทางจิตกันก็ได้ต่างคนต่างก็รู้จักกันมาอย่างดีเป็นเพื่อนกัน
You have a kind of an Oceanian uniform on. Remember when I described Master Opellum with the webs between fans? You can see him holding onto the fin. You have little gill slits under your neck, high up under your chin like he does, so you can breathe underwater or land. คุณบิ๊กเองลักษณะเป็นเหมือนกับมาสเตอร์โอเพลัมก็คือเป็นโอเชียนานะคะที่นิ้วมือก็คือจะมีเขาเรียกว่ามีเว็บนะคล้ายๆเป็นพังผืดแล้วก็ที่ใต้คางก็เป็นเหงือก3อันเล็กๆนะคะ This is in a star system on the other side of the Milky Way galaxy in the third higher parallel dimension. We'll get into that. And this is where Opellum comes from. You come from a planet mostly water covered, one of many that are out in that area of space. ที่นี่นะคะเป็นที่ที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งอยู่ที่โลกคู่ขนานที่3เป็นที่ที่เป็นโลกดาวโลกที่มีน้ำปกคลุมจะบริเวณกว้างใหญ่ It's more than 550,000 years ago. มันนานมากกว่า 560,000 ปี The Oceanians have the greatest crystalline based science of there's maybe one other race with as advanced a science as they have. ชาวโอเชียนันเขาจะมีวิทยาศาสตร์ก้าวล้ำในเรื่องของคริสตัลนะคะเป็นหนึ่งในเผ่าพันธุ์ที่ก้าวหน้าเรื่องนี้มาก And this means that you were once an Oceanian, probably a scientist of some kind, I would guess. สกอตเดาว่าในช่วงชีวิตนี้นะคะคุณบิ๊กเองก็เป็นนักวิทยาศาสตร์เหมือนกัน You're approaching a dome city on the bottom of the ocean. It's lit up. It's quite large. คุณบิ๊กกำลังเข้าไปยังโดมที่อยู่ที่ใต้มหาสมุทรนะคะที่ขนาดใหญ่มาก You lived for almost 4,500 years in that lifetime before moving on. ในช่วงชีวิตนี้นะคะมีอายุยืนยาวอยู่ที่ 4,500 ปีก่อนที่เราจะไปมีชีวิตหรือร่างกายใหม่ที่อื่น In fact, this was the time before Master Opellum immortalized his physical body. เป็นช่วงเวลาก่อนที่ Master Opellum จะเก็บร่างกายตัวเองให้เป็นอมตะ He did that prior to establishing, with the encouragement of Ambassador Trellian, the Galactic Interdimensional Alliance of Free Worlds is comprised of more than 450 million spacefaring world systems. Master Opellum นะคะได้รับการสนับสนุนจากไม่ใช่จากทอร์เรียนให้เป็นผู้ก่อตั้งกาแล็กติกขึ้นมานะคะพันธมิตรกาแล็กติกขึ้นมาซึ่งมีดวงดาวกว่า 450 ล้านดวงดาวเป็นพันธมิตร Then you find yourself back outside in space. Shantiel and Tonaltea are standing beside you. I am still further to your right. Perry's still further to your left. And they're moving you up to one that's located in the upper third of the electromagnetic field, above the North Pole of the Atma, up in the energy field. ตอนนี้คุณบิ๊กออกมาที่อยู่มาในอวกาศนะคะโดยที่มีสกอตอยู่ฝั่งขวาแล้วก็แพรรี่อยู่ฝั่งซ้ายแล้วชอนทิลกับโทนทิลจะพาคุณบิ๊กไปเอาอิมแพลนต์อีกตัวออกคืออยู่ที่ประมาณตรงขั้วเหนือนะคะ2/3ขึ้นไปทางขั้วเหนือ Next thing you know, they have their palm of their hand, the man and the woman, under your two hands, palms up together. And they bring you up inside that and lift this last secondary implant, this white oval sphere, out and put it in front of your face. You're helping them do it. ในตอนนี้นะคะในตัวที่3เขาทั้งคู่ใช้มือประคองมือคุณบิ๊กเข้าไปในสนามพลังงานตรงนี้แล้วก็ดึงออกมาให้คุณบิ๊กดูได้ด้วยตัวเอง The next thing you know, you're moving inside it, and you're moving through an atmosphere on a planet. มารู้อีกทีหนึ่งนะคะคุณบิ๊กก็คือกำลังเข้าไปในอิมแพลนต์ตัวนี้กำลังอยู่ในบรรยากาศในดาวดวงหนึ่ง You are flying, you're standing on about a 2-inch thick silver metallic disc that's glowing with a blue anti-gravitational light. You're standing on it, flying through the air because it's telepathically guided. คุณบิ๊กกำลังยืนอยู่บนแผ่นดิสที่บินอยู่บนแผ่นดิสที่มีขนาดหนาประมาณ2 ฟุตนะคะลอยอยู่โดยคำสั่งนี่คือมาจากสนามพลังงานรอบ You are about 16 years old. This is a Galactic Alliance type of travel in an atmosphere device. It's a lot of fun. ๆอายุประมาณ16 ปีนะคะเป็นตอนที่กาแล็กติกเขาเดินทางกันไปด้วยความสนุกด้วยวิธีการนี้ A girl about 16 to your right, another boy about 16 to your left, have little Galactic Alliance uniforms on. You're in training. You're flying down to land on the beach near a blue, luminous ocean.
เด็กผู้หญิงอายุ16ปีอยู่บนดิสอยู่ฝั่งขวาเด็กผู้ชาย16ปีเหมือนกันนะคะอยู่ฝั่งซ้ายกำลังลงจอดอยู่ที่ชายหาดอยู่ใกล้กับมหาสมุทรสีน้ำเงิน It has a pool, a blue luminous pool behind it, then this strip of luminous golden sand, and then the blue luminous ocean out in front of you. And there are other people gathered along this strip of sand, and you three go down and land, step off the disc, it rises up and turns off. ที่ด้านหลังนะคะมันก็จะเป็นเหมือนกับเป็นสระน้ำอีกอันหนึ่งสีน้ำเงินแล้วก็เป็นชายหาดแล้วด้านหน้าก็คือเป็นมหาสมุทรนะคะแล้วก็มีคนอื่นๆยืนอยู่ที่ชายหาดนี้ด้วยทั้ง3คนคุณบิ๊กและอีก2คนเนี่ยก็คือลงบนชายหาดนี้นะคะแล้วดิสเนี่ยมันก็ลอยขึ้นแล้วก็เหมือนกับปิดสัญญาณ First thing you notice is that you're on a planet that has 3 suns. It's a trinary sun system. It's midday. คุณบิ๊กอยู่บนดาวช่วงในตอนกลางวันมีดวงอาทิตย์3ดวง About noon, เป็นช่วงประมาณบ่าย there's a big blue, giant, young white hot star way out there, a slightly smaller yellow one, and a slightly smaller yellow one further out. The planets here, which are much bigger than Earth, circle a trinary sun system. ๆดาวดวงนี้ใหญ่กว่าดาวโลกมีดวงอาทิตย์3ดวงดวงใหญ่สุดเป็นสีน้ำเงินดวงที่เล็กกว่าเป็นสีเหลืองนะคะขยับออกไปและอีกดวงที่เล็กกว่าก็เป็นสีเหลือง And this is in one of the spiral arms where the Earth is, but it's closer to the galactic core, about halfway toward it. ดาวดวงนี้ก็คืออยู่กับspiral arm เดียวกับโลกของเรานะคะแต่ประมาณครึ่งทางที่เข้าไปอย่างตัวแกนกลางของกาแล็กซี To the right, out in a clearing in a forested area with these beautiful, luminous, weeping willow type trees that are glowing, all water on normal planets are charged with the omnipresent first sound behind creation, the hue, so they glow. ด้านขวามือเนี่ยนะคะเราจะเห็นเป็นต้นไม้ที่เขาเรียกเป็นต้น weeping tree เนี่ยนะคะซึ่งที่นี่ดาวนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือต้นไม้หรือสิ่งต่างๆมันจะมีแสงในตัวเองเพราะได้รับการชาร์จพลังงานจากฮิว This is a normal world. The hue is the first half of the word human. It represents the omnipresent power that's a white golden light that goes up from the physical universe all the way up into the higher realities, far above the void. นี่คือดาวโลกปกตินะคะที่จะมีการชาร์จพลังงานกับฮิวซึ่งเป็นคำที่อยู่ในครึ่งหนึ่งของคำว่า human พลังงานนี้นะคะก็คือจะส่งตรงขึ้นไปอย่างเหนือความดินแดนความว่างขึ้นไป In the distance in the clearing between these trees, you can see what looks like 3 circular clearings and a fountain in each one of them. มองลงไปมองออกไปไกลๆนะคะเราจะเห็นเป็นพื้นที่ว่างๆอยู่3ที่แล้วก็ตรงกลางจะมีน้ำพุอยู่ It's a beautiful white and blue marble stone path between these fountains that go out to surrounding crystalline clear type glass buildings. This is a training academy. มันจะมีเป็นทางเดินที่เป็นมาร์เบิลนะคะสีน้ำเงินเขียวหรือน้ำเงินขาวเนี่ยนะคะเชื่อมต่อไอ้ทั้ง3จุดอยู่แล้วทั้ง3จุดเนี่ยมันจะอยู่รอบๆอาคารเราเรียกว่าเป็นอาคารเทรนนิ่ง You can see more about how these flying anti-gravitic discs work when you read or explore the Emerald Doorway. คุณบิ๊กจะเข้าใจการทำงานของไอ้แผ่นดิสก์ตัวนี้ที่ทำให้ลอยได้นะคะในหนังสือ The Emerald Doorway Which means your life in this particular instance predates 100,000 years ago. ในชีวิตในรูปนี้นะคะก็คือประมาณ100,000 ปีก่อน I would say teenagers get to first learn how to use an anti-gravitic flying disc. Grounds their body to it. You can't fall off. You can go upside down and do circles and loop around or whatever you want. อยากจะบอกว่าในช่วงอายุ16ปีการเริ่มต้นเรียนก็คือการเริ่มต้นควบคุมแผ่นดิสก์ตัวนี้นะคะซึ่งสามารถจะบินได้แล้วก็สามารถจะกลับหัวโดยที่ไม่ตกลงมาได้ Then you're out in space and standing, Chantiel and Tonatiel are beside you. Torellian's still in the center of these beings. Everyone's still here. And Chantiel ตอน and นี้ Tonatiel smile at you and start giggling because removing these is very uplifting to them. ตอนนี้นะคะคุณบิ๊กออกมาอยู่ในนอกสนามพลังงานของแอตมาแล้วนะคะทุกคนบีอิงทุกคนยังอยู่ในที่นี้นะคะแล้วก็ยังมี Ambassador Tolarian อยู่ชอนจิลกับโทนทิลเขาหัวเราะอย่างมีความสุขนะคะทำเบิกบานใจ The 3 secondary implants are gone, can never be put back in you. They're gone for good.
but the memory of these journeys remains conscious now. secondary implant ตอนนี้ถูกเอาออกไปแล้วนะคะแล้วก็จะไม่ถูกฝังอีกถูกเอาออกไปแต่ว่าความทรงจำของคุณบิ๊กยังอยู่ไม่ได้หายไปไหน And you can explore these at your own pleasure later by doing a few hues at night before you go to bed, because everybody leaves their body every night on earth. They're just not trained to do anything to bring it back. This changes that process. ในตอนกลางคืนนะคะคุณบิ๊กกลับมามีประสบการณ์มาสำรวจประสบการณ์เหล่านี้ได้มากขึ้นโดยการเชื่อมต่อกับฮิวนะคะเพราะเราทุกคนบนโลกเราหลับกันอยู่แล้วนะคะแต่เพียงแต่เราไม่สามารถที่จะนำประสบการณ์นั้นกลับมาได้แต่ตอนนี้คุณบิ๊กสามารถทำได้แล้ว Love, divine love, is respect, and respect is divine love. All you have to do is respect the beings that have assisted you here. That's it. พลังงานความรักของพระเจ้าก็คือความเคารพนะคะหรือความเคารพก็คือเป็นความรักของพลังงานของพระเจ้านี่คือเป็นสิ่งที่เราทุกคนก็ทำก็คือเคารพกัน They are not like people on earth. They don't grow up like people on earth. They're not like people on earth at all. เรื่องนี้นะคะbeing ต่างๆเนี่ยเขาแตกต่างจากคนบนโลกไม่เหมือนกับคนบนโลกเลย It's because they don't have subconscious minds or implants. This is why they do the implant removing, not me. เพราะพวกเขาไม่มีจิตใต้สำนึกเลยนะคะนี่คือเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงเป็นคนที่เอา remove implant ออกให้ไม่ใช่สกอต When you're standing there looking at the Atma you are, which is the real you, you can see there is a four-sided, golden-sided pyramid with a quartz cap hovering above the north pole of this field around the Atma, not in it, and one pointing downward, hovering below it. That's primary implant. คุณบิ๊กยืนออกมาร่างกายทางพลังงานยืนออกมามองแอตมาแล้วรอบสนามพลังงานรอบแอตมาด้านเหนือจะเห็นเป็นรูปพีระมิดนะคะมียอดแหลมแทงขึ้นและด้านล่างด้านใต้ก็เป็นพีระมิดอีกอันหนึ่งก็คือยอดแหลมแทงลงนั่นคือ primary implant They have been turned off by Shantil and Tontil. They cannot be removed at this time. It would kill your physical body. So when the time comes and you're ready, through your own courage, these beings will help you every night to have the experiencing of seeing what's in that primary implant. ตอนนี้ตัว primary implant ถูกปิดสัญญาณให้โดยชอนทิลโทนทิลนะคะและยังไม่สามารถเอาออกให้ในตอนนี้ถ้าเอาออกตอนนี้คุณบิ๊กจะหมายถึงว่าจะตายจากร่างกายเนื้อนี้ไปนะคะให้คุณบิ๊กเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อที่จะมีความพร้อมให้พวกเขาเข้ามาช่วยเราออกเมื่อไปเผชิญประสบการณ์เมื่อถึงเวลา When you go through that with the help of Galactic Alliance personnel and master teachers, this is up to you. เมื่อไหร่ที่คุณบิ๊กจะไปเผชิญหน้าโดยมีผู้ที่ทำงานการแลคติกมาช่วยก็ขึ้นอยู่กับคุณบิ๊ก It's because we have to be awake and aware enough to see what killed us and put us on Earth, and have it just be a memory, be done in a safe way. But then it just becomes a memory, and the primary implant can no longer bother you. คุณบิ๊กจะต้องเตรียมตัวแล้วก็รู้พอสมควรแล้วก็ต้องรู้นะคะเพื่อที่จะไปเผชิญกับเหตุการณ์ที่ตัว primary implant มีอยู่ให้มันกลายเป็นเพียงความทรงจำเท่านั้น Now you're back on Earth, hovering above near the ceiling. Shantil, Tonal are still beside you, and there's your body still sitting there with the black thing around your eyes, and there's a white golden shaft of light coming down through the ceiling, through all three of you, and in and through your body and out through the walls of where you live. ตอนนี้คุณบิ๊กกลับมาลอยอยู่เหนือเพดานห้องที่บ้านแล้วนะคะโดยที่มีทั้งคู่ยืนอยู่ข้างๆแล้วก็ด้านล่างคุณบิ๊กก็คือเป็นร่างกายทางพลังงานคุณบิ๊กจะเห็นเป็นแสงสีขาวทองส่องผ่านมาอย่างคุณบิ๊กนะคะแล้วก็มาอย่างร่างกายทางพลังงานแล้วส่งออกไปทางผนังห้อง Having these secondary implants gone will give you greater intelligence, higher IQ, and the ability to comprehend these journeys much better. เมื่อเอาตัว secondary implant ทั้ง3ตัวนี้ออกไปแล้วนะคะคุณบิ๊กจะเข้าใจมีความเข้าใจในการออก journey ครั้งนี้ดีขึ้นแล้วก็ความสามารถความจดจำได้ก็จะมีมากเพิ่มขึ้นไปด้วย They will particularly be helpful to you when you go, if you choose to go on the group guided journeys, because we go way up where Satnam is. We go up above the void and we go into the higher realities. และจะยิ่งช่วยคุณบิ๊กได้มากขึ้นเวลาที่เราออกกรุ๊ปเจอร์นี่ด้วยกันเพราะเราจะเดินทางออกไปไกลเหนือดินแดนของความว่างเหนือดินแดนของสัตว์นำขึ้นไป This golden white light, this omnipresent power, moves through you for your benefit, but it never stops moving. It moves out into Earth, goes out into space, goes into the
galactic core of the Milky Way galaxy, which is a white golden light, and then it goes back to source and it never stops. พลังงานแสงสีขาวทองส่งมายังคุณบิ๊กเพื่อประโยชน์ของคุณบิ๊กเองและเพื่อทุกสรรพสิ่งและส่งต่อกลับไปยังแกนกลางของยังศูนย์กลางกาแล็กซีและส่งกลับไปยังพระผู้สร้างและพลังงานนี้ไม่เคยหยุดเคลื่อนที่เลย In this way, the omnipresent you can move through you to help transform Earth instead of let people destroy it. You start to become a co-creator with that source. That is the purpose for why we exist. นี่คือวิธีการที่คุณบิ๊กได้มีการตื่นรู้และทำงานร่วมกับพลังงานของพระผู้สร้างส่งตรงมายังคุณบิ๊กเพื่อช่วยโลกไม่ให้โลกมีการทำลายล้างด้วยกันตัวเองด้วยคนบนโลกเองด้วย The sound around you is like rumbling thunder, but soft and gentle, no lightning. It is the sound the physical universe makes from the hue. And whenever you hear it, you can plug into it. เสียงรอบๆคุณบิ๊กจะได้ยินเป็นเสียงฟ้าร้องนะคะไม่ได้เป็นเสียงที่น่ากลัวอันใดเป็นเสียงที่ใช้ในการเป็นเสียงของโลกทางกายภาพ Understand when you do this, you're plugging into the source energy itself, many dimensions above the void. เมื่อคุณบิ๊กได้ยินเสียงนั้นนะคะก็คือเป็นการเชื่อมต่อกับพลังงานของคิวที่มีการเชื่อมต่อไปทุกมิติเหนือดินแดนจนถึงเหนือดินแดนความว่างขึ้นไป So every night, if you want to, send out the hue for 5 or 10 minutes and ask some of the beings you were introduced to help you every night, and they will. ทุกคืนนะคะถ้าคุณบิ๊กต้องการส่งฮิวออกไป 5-10 นาทีแล้วก็ให้บีอิงที่คุณบิ๊กรู้จักในวันนี้ให้มาช่วยพวกเขาจะมาช่วยคุณบิ๊ก When you're ready, open your eyes. เมื่อพร้อมแล้วลืมตา In time, maybe when you play this back in a couple of days, you'll realize a lot more happened than you remember right now, but you'll be able to understand it better then. เมื่ออีก 2-3 วันถ้าเกิดคุณบิ๊กกลับมาฟังวิดีโอนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะคุณบิ๊กจะเข้าใจในวันออกเจอร์นี่ครั้งนี้มากขึ้น It's a phenomena. You have to go through the experience yourself to see how much more intelligent and aware this makes you. มันเป็นเรื่องของปรากฏการณ์ที่คุณบิ๊กจะต้องรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะเพื่อเรื่องของการตื่นรู้แล้วก็จดจำได้ These journeys are not mindless entertainment. This is the real deal. You go through the experience and it changes you for the better. ในการออกเจอร์นี่นี้ไม่ได้ทำไปเพื่อความสนุกนะคะแต่ว่าเป็นสิ่งที่จะเกิดประโยชน์จริงๆกับคุณบิ๊กเพื่อให้จดจำได้ I will bring this recording to a close.